Daluyon. Napalabas, impatungpal da Torco ken Andro ti plano tinaud-udi, apan ang likidar iti maysa a tao iti lugar. Anakatayan day di Don Ismael, nagbaligi dagitoy, ngem kinamat ida dagiti buyot tinasao a tao. Isong kaguman da tinaglibas, iti sabali a bangir, nagturong da Loretta ken Vanessa iti pagtaengan ti immununa. Ket nagsukain da ijay, tayong pagarup da no makasukain da iti maaramat da kontra ken ni Andro. Kabayatan na, madaman ti panagbiyahe da Turco ken Andro nga agsubli iti lugar da. Itagagayem, denggan nyo tituloy tinubela tayo anapaulwan. Daluyon! Nakinlugan iti dayto Turco. Boss, sakbay nga imayak iti ayan nyo. Talaga nagsagana akon, tapno adda back up plan ama ko na. Biliba ka talaga kan ka. Mapagnam naman ka, Turco. Kung nagtumat ngamin kan ka, boss, saan kan to apuros amapay kanya? Nasayat no kasta. Nas ka na makasublitan iti lugar tayo. Ado tinasken nga si kaso kajay. Matungpal, boss! Mapayakas tati isem mo, ha? Gapotag ba nagmanen ama agdag iti linibasan ta iti dayja lugar, boss? Anyo ti kayat mo asawan? Awan to apulos ti maduktalan da. May papan iti kinasya sino tinanglikitar iti pagsirsirbyan da. Talaga bilibakan ka, Turco. Agyaman ak no kasta, boss. Ikarik nga ramidag ti amin. Tapno agtultuloy tinasaya at panagsirбик kada kaya. Gusto ak day tangayong bagam. Hala, ti panagmanayhom ti into na lang. Takayat ko ti agina na. Bayat ti panagbiyahe ta. Kinasarita nakmat ni Nana Helen, maipapan iti naramid ta, Vanessa. Loretta, Adda punto ni Nana Helen, amamutan ni Manong Andro. Iti kanito amadoktalan na tinaramid ta. Sigurado nga adda saan anasaya at nga aramidan na. Iso amawatak no apay akas jay tinaibaga ni Nana Helen. ngam no bilang laang, agbalatak matlaang ka ni Andro ti amin. Ha? Anya ti kayat mo asawan? No pinagaramidan na ta iti saan anasayaat, no bilang tanaaktuan na tangag suksukain, kayat asawan day ta, adda ti ilimlimad na. Ha? Kasta ti kayat na asawan day ta, saan ka di? Ngam, kasayaatan latamad ket di, adi na naamuan ti inaramid ta. Nanang, itay pa'y nagsusuyaab kayo. Apay no yung kay payagin na. Awan apulos ti turog yung manipot iti kalman. Saan man, anak ko? Nakaridel pakmat biit. Ngam, nanang, saan nyo omdas ti rumidaplang? Amuyo day ta. Alan nanang. Ipangagdak ko, mama. Tapno sa anak ngagdandanag kada kayo. Alangarod, inakbiit iyin anak ko. Kasayaatan no agawid kayo pailaang, nanang. Tapno makainan na kayo iti husto. Saan na bale? Taaddaak ma dito ospital amang bambantay kinitatang. Saan anak ko? Sa anak nga agawid. Dito yak laeng ospital. Anyat nagsasaritaan nyo kadagiti kalugaran tayo, anak ko. Kumbaga kadakwada ti bilin ni Mateo. Anas kan nga agbalin kami anasipot, nanang. Ha? Apay ka no? Sa bali ka no ngamin tagparparik na kankwana. Amkan na nga amangan no dati saan anasaya at ama pasamak. Ay, Diyos ko. Anya ngay nga taday ta. Diyak amo, nanang. Saan mo't ngamin ama sigurado ni Mateo noon niya dayta. Ngamkit di. Kaya't nang agbalin kami nga alerto. Tapno saan ka nung agbaligit, anyaman na pangpanggapain. Dagiti saan tayo pa lang amo amang riribok kada tayo. Ay, anak ko. Sana bali, nanang. Saan kayong agdanag? Ikagumaan mi kadagiti kakadwak ti agbantay. Ikagumaan mi alapdan dagiti agpanggap iti saan anasaya at kada tayo alumugar. Turco. Boss, adda ka di bagam kanyak. At ibilin mo. Kabuy-buyak lao na iti damag iti lugar na nagkapunta.
Kasta ka di, boss. Gusto ka? Awan na pulos tilid dagiti pulis ijay. May papan itinapasamak. Kung nagtumat ngamin kan ka, boss, agbalindamanan niya awan na muna. Gaputan na dalos tinaramid ta. Ti sentro ti investigasyon ita katilugan nga intinag ta iti deras. Aha. Ibagbaga na posible at ti akin ko ka iti dayja lugan. Ti suspect iti pamapatay. Pudno mat, boss. Wen, ngem santo adda ti madoktalan da nagarami diti kasjay. Gaputa malaksid asaan kumatako ko da lugan. Awan pa'y pulos maala da ija posible apakadoktalan da iti kinasiyasino. Ket no daman mapabasol, isunto ti agpay sungakin kukwa iti dayjay akarnap alugan nga inaramat ta. Talaga baligi ti inaramid ta, boss. Gusto ka, Torko. Baligi. Agrubat ka man, tag-celebrar ta. Ha? Agpeso, boss! Wen! Tara, Sam. Rumbang lang amin ang maselebraran tinabaligi nga inaramid ta. No kasta, Nana Helen. Napan ni Vanessa ija ospital? Wen, balasang ko. Ngam inyo na'y unay ko kan kuana. Asaan nga agpakpakita kan ni Marcela. Nana? Masiguradok ngamin ano anya ti inaramid kan ni Marcela. Posible nga aramidan namut kan ni Vanessa. Mairamraman paikit din ni Vanessa itigura ni Nana Marcela iti kabsat ko. Ay, saan mo mapabasol ni Marcela? Nangruna kat amo na nga agduyos ti kabsat mo kan ni Vanessa. Nana? Dayta ti makagapo, no apay akaraman ni Vanessa itiguran ah. Naimbag ta din na kayo iraman ni Nana Marcela. Tamo namat anasingad kayo kada kami. Ay, kinapunon ah. Marikriknak nga damat laeng gura na kanyak. Di nala siguro mayabkas. Gaputaan mo namat no anya ti ugalig. Tatang, pangaasim ta lumapan ka. Diyak kayat amasakitan itinakana ni nanang. No bilang tadadakas ama pasamakin ka. Tatang, pakawanan nak. Tawan man la ti maramidak. Tapno madusa ko mati makagapu itinapasamakin ka. Ngamin, jakmet amuno asino ti tudwag. Ore adda ti atapag. Ngem jakmet mabalin atudwan latan. Gapotaawan met ti pamanagnig ko. Iso asapel ako ma. Tamapakawan nagtatang. Katsapel ako ma. Talumaban ka para kada kami kininanang. At mo awag. Rumuarag pa dito ayan ni tatang. Ayan ni Nana Marcela. Agin ina na. Nalabit na iturog na itimay sa kadagiti bakante akama di taunag ti ospital. Una yan. Nakakaasi kayon. Apay no mangala kayo laangan iti pribado asilid. Tapno ada paginanaan nyo. Vanessa, saan mi nga amo no mano ti magastos iti pan naka-ospital ni tatang? Amangan no saan nga umanay met ti adda akwartami? Nakasaganak at tumulong. No pinansyal. Saan, Vanessa? Diyak kayat niya gastos ka para kada kami. Nga Mateo. Pangasim. Maawatan na kuma. Sana bale? Taamok amabailan mi daytoy anapasamag. Hello, Vanessa? Loretta, Jack makontak ti cellphone ni Mama Helen. Iso asikan ti inawagak. Amok namin asaan ka pa'y arimor di ta mansyon. Wan, adak ditoy.
Apay ka di? Pakipaglaman ka ni Mama Helen, ta sa anak pa'y nga agawid. Ha? Sa dino ti papanam? Kunak man no napan ka lang iti ospital. Wen, ngam kayat ko ti agaliwaksay. Iso ang mapanak biit iji-igit ti baybay. Kasta ka di? O sige, sika ti makaam mo. Aganad ka, ha? Dinak pagdanagan, Loretta. O sige nga, Rod. Siya kung ti makaam mo amang ibagakan ni Nana Helen. Wow, boss! Una yan. Naglalapsat matantag iti babae nga dalito, yan. First class aklab da ito dito kabangibang a probinsya, Torko. Boss, ikuy-kuyog mo ka di matay dito dito, eh? Amom, Torko. Uray asino man ti agbalin na makanawan ko. Mapadas na ti agbiag iti nasaliwanwan. Amin nakita ti pagnamayan. Sigurado ka maipay kumatkan kuana. Kasta kaya, boss? Ngimatlo na ka na upayak da po iti naduktalak nga inaramid day di dodoy. Iti daid siya yung lugar. Ha, boss? Agasam, tanagdakil lang nga roden ti ipapay ko kuana tangdan na. Ikak pa iti bonus na nukas jay amaragsa ka na iti maramidan na. Ang imawat pa ila iti dakil agatad. Tapno patayan na lang day di Don Ismael. Anya nga ita tinapasama. Agraman iso, katimangan iti barsangan. Boss? Iso asika Turko, no saan ka kontento iti maipapaikoken ka. Itapay lang, ibagamon kanya. Saan man, boss? Kontento akon. Aglaplapusan nanti may papay mo kanya. Kat awan reklamo. Nasayat no kasta. Mabit lang, tasyak timang pili iti agbalin a partner mo. Wow! Kabisadok dagiti agpapaay iti daytoy aklab. Iso asiguradwag asaan ka nga agbabawi. Wow! Kas iti nakairwamak. Adak man nandito igid ti baybay. Dito'y laang ti kakaiso na alugar. Apakariknak iti bangar. Tunggal ada ti saan anasaya at amarikriknak. Wano dagansan ko. Nagmaya tabuyaan ti agkikinnamat adan luyon iti tao ngagpaigid. Makapabangar iti rikna. Numaiyarig la ko maiti darat iti igid ti baybay ti dagansan amarikriknak. Mapunas ko maadagos. Apaman nga aprusan ti daluyon. Anyakat kuman anagimnas ti rikna. Ngam saan mat ngamin. Taduma dagiti darat nga aprusan dagiti daluyon. Iti dagansan amarikrik na ti asino man. Tadagiti dagansan ti tunggal parswa. Agtalinaad iti kaunggan. Aging gaasaan amaipayan iti solusyon dagiti parikot. Saan akas iti darat iti igid ti baybay. Ano imayon ti daluyon. Maisurot ang amapan iti mangliwang-liwang ataaw. Talaga ka di nga ijay laang igid ti baybay, tinyawag na apapanan na balasang ko. Wen, Nana Helen? Kayat nala ka nga iliwliwag ti marikrek nana. Ay, Di kay agdanag, Nana. Mamati akan natalgad ni Vanessa ijay. Awan ti daka sa mapasamak kan kwa na. At dayta kayo manan, Nana Helen. Saan kayo amadanagan, kunakmat? Loretta, balasang ko. Noanya ti kunayo, Nana. Intay laangan sukunan ni Vanessa. Tapno saan kayo amadandanagan? Kasayaatan sa nga agpayso dayta Talaga ngamin ngagtib-tib bayo ak. Kumusta tirik nayo, nanang? Nasaya at mat anak ko. Nakaginawa ak anak ka inana. Ad dapay kumaan na kainana kayo no naghawid kayo. Saan anak ko? Nakainana ak matengket. Ay, Uwan gayam. Imay ka di ti doktor bayat ti panaturog ko, anak ko. saan nanang? Dagiti laeng nurse tinangkita iti kondisyon ni tatang.
Ngam, saan kayo nagdanag, nanang? Dakkel tinamnamak ang makalasat ti amak. Saan niya itulog ti Diyos ang maisagmak ti amak? Agawid ako man, Mama Helen, Loretta. Ngam apag-isumot kan asimangpot kayo. Madanagan kami ni Nana Helen. Iso nga insingasing ko nga umay kami laangan dito eh. Da kayo ket dimat. Ay na, sana maliklikan ti panagdanag ko, balasang ko. Mama Helen, Ay, aniyan. Nagmayat abuy-buyaan ti mang liwang-liwang ataaw. Kasla nakaulimak. Malaksid laeng kadagiti daluyon nga agkikinamat nga agpaigid. uwan nga ron, Mama Helen. Makapabang-ar itirik na. Sipod ubing ni Vanessa, Nana Helen. Pag-ayat na ti umay dito'y igid ti baybay. Dito'y ti pagpalabasan na iti kanito no adda sakit tinakam na itiday di Senyor Ismael. Mindo asawa. Numan pa'y awan ti puot mo. Amok amang mangagnak. Iso apang nga asim. Ikagumaam ti lumaban. Diyak lakit di maaklon no adda ti dakas ang mapasamakan ka. Amom ada kayo laang iti anak tati ayan tikirad ko. Diyak amo no anya ti mapasamak. No bilang tamapukaw ka kada kami. Diyak lakit di kabaulan. Iso apang nga asim mindo. Agbalin ka kumaanatib ka kas iti ar-aramiden mi ni Mateo nga anak ta. Di mo kumaitulog ka. Ay, Diyos ko! Anya ti mapaspasamak iti asawa ka. Diyos ko! Saanan ngagpit-pitik ti puso na! Anya ti aramiden da baket Marcela ken Mateo numatayen nila kay Mindo. Gagayem, di uliwayan na dinggen, ti tuloy tinobela tayo anapaulwan. Daluyon! Daluyon! Napalabas, nalibasan da Torco ken Andro dagiti nang kamat kadakwada, ket si tatalged da nakasubli iti lugar da. Nakarkaron arim magsak ni Andro, apaman anadamag na nga awan pulos tilid anaala dagiti pulis. May papan iti inaramid da ken ni Torco. Iti sabali a bangir, nagdanag ni Soledad iti naamuan na ken ni Manuel, abinilin ida ni Mateo nga agsipot ken agalerto. Amken na ngamin, nga amangan no dadakdakes ang mapasamak, kalpasan tinapasamak ken nila kay Mindo. Kabayatan na, saan napampanawan ni Nana Marcela ti asawa na. Itagagayem, denggen nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Daluyon! Amom ada kayo laang iti anak tati ayan tikirad ko. Diyak amo no anya ti mapasamak. No bilang tamapukaw ka kada kami. Diyak lakit di ka baulan. Iso apang nga asim Mindo. Agbalin ka kumaanatib ka akas iti ar-aramiden mi ni Mateo nga anak ta. Di mo kumaitulog. Diyos ko! Anya ti mapaspasamak iti asawa ka. Saanan ngagpitpitik ti puso na. Doktor! Tulungan niyo ti asawa! Pangasiyo! Tulungan niyo kumati asawa! Oy, Torco, di ka unay. Di mo maten maisina ti matami ti partner mo amadamay tangag salsala iti tablado. Boss, grabe. Nakapimpinta sa talaga. Iso ti star dancer iti dayto a club, Torco. Kinid daw ko nga iso ti iteda ka table mo. Bilibak nga rod ken ka, boss.
Oray adda ka table itay ni Mayumi. Napilit yo lata ang makitable kanya. At naibagak kan ka, Torko. Nasingid kanyak ti akin kuko iti da ito lugar. Kasta ka ti boss. Wen. Isuan-wan nyaman ti kita ba? Rumbeng lang ay paida. Tanusan. Madaksan damat iti akin kuko. Malpasan na nagsala ni Mayumi. Agsublin ditoy. Nasayap na boss. Kas lang amin kailiw kun adagos. Dinto ta nagsalamat lang dito yung templado. Kumusta ang tirik ng balasan ko? Limag-an basit, Mama Helen. Nasayaat mo't no kasta. Ay na, narigat nga mihin no agtalinaad kalatan ang madandanagan no agparparikot. Mama Helen, Itapay lang. Kasayaatan, no sursuruwa mo nga ramidan ti amin. Tapno nalaklaka ang mapunas tad nyaman adagansan mo. amo Mama Helen, nakarakaron ang mabang aranak, gapo itikas ta nga ibagbagam. Vanessa, balasang ko. Nulabsan ti agsarita. Nalablabos ti mariknak apan nang ipatagyo kanya. Ngamday di yayak laring, anabanguna kon kan imbilang ko kas ina. Ani, Day tatyak paiso, Mama Helen. Kat, nasaysaya at lakuman. Nuda kayo nga agpayson ti pudpud no nga inak. Anya tinapasamak nanang. Apay nga kakaribuso dagiti nurse kang doktor iti ICU. Ti amam, as-asikasuan na anak ko. Ha? Apay nanang. Saan matan ngagpitpitik ti puso na? Anya? Wan anak ko. Nanang, saan ka kung nagsangit akasta? Umay ka nanang. Mapantay iti chapel iti da ito yung ospital. Agkararag ta para kin ni tatang. Nangag ko ti saritaan nyo itay kan ni Nana Helen, Vanessa. Ha? Agasam ngay, taidaw dawat mo pa'y gaya man anila kuman Nana Helen, ti pudno nga inam. Sika talaga, Loretta. Amom? Nadlaw ko matidakkel anak dumaan da Nana Helen, iti daydi kasingin na aniyayak laring. Anya ti kayat mo asawan. Mapagdilig ko ti kababalinda. Kat makunak, anasaysayat nga adayon ni Nana Helen. Ha? Kasta tinadlaw ko kan ni Nana Helen. Kinapudno na, kastamot tinadlaw ko. Dakkel tinagdumaan dagiti singin. Naas-asikaso nga amang ni Mama Helen. Apay nga ta sa anak ang makatulog aya. Agtibtib payo ak. Sapay tunggal kas titirik na kat adda ti saan anasayata mapasamak. Ay, ngamnan nyaman day ti amarikrik na. Ni Mateo ito mawawag. Asong bata kadagos. Hello, Mateo? Manuel. Mateo? Apa yan? Apa yung agsangsangit ka ngay mawag? Anya tinapasamak? Saan? Vanessa, apa yan? Angat mapaspasamang kan ka. Loretta, naitagtagay inap ko na hindi papa. Anya? Naitagtag paiso. Anda ang kampay idi iti lugar anak katayan na. Vanessa, nabatibat ka lang. Alan, ituloy mo ti maturog. Kaslang paiso tinakita kiti tagtagay inap ko, Loretta. Vanessa, Nakita no kasano a pinaltugan da day di papa. anya? Dahito ti paiso. Nakita ka mismo iti tagtagainap ko. Si imatang agkampay idi. Idi pinapatay daday di papa. Si Kamot Mateo. Napalalo ti panagdanag ko, hindi mawag kay di Rabi. Nangruna katagsangsangit ka pa eh. Pasensya kan, Manuel. Gapo iti kinaragsak ko.
Isong agsangsangit ak ngay mawag. Mateo, Impagarop mi kininanang numapukaw min ni tatang. Na imbaglakit din. Tana-revive damat lang. Pasensya kan. No naistorbo kay dirabi. Kan, no sikat tinawagak. Amumot niya awanin ti sa bali akasingid ko no saan na sika. sika talaga. Ay, kat kumusta nga rodon ti amam? Awan lata tinagbaliwan na. Naka-ICU. As-asikaswan dagiti nurse kan doktor. Mateo, saan ka kumagumuray ti damagak kan ka, Anya dayta, Manuel. Ko. Adda ka di tsansa ni tata Mindong agbyag? Manuel. Anya ti kuna ti doktor aya. Malasat ka din ni tatang mo tinapagteng na. Awan pa'y timbaga ti doktor. Basta ti kunana, isagana mi kanukin ni nanang ti bagimi. Nalawag ang nakitak ti panang paltog da iti day di papa. Day ta tinaitagtagainap ko, Mama Helen. Vanessa, Nakitak iti tagtagainap ko. Si sasango ak idi pinatay dati amak. ay tagtagainap lang day jay, balasang ko. Ngamkas lagpay-payso. Vanessa, Iso na lang tasaan ko ang nakita tila nga tinang paltog kan kwa na. Apag iso ngamin anabaring kwa sa kon. Iditalyawon na ko matinang paltog kan kwa na iti tagtagainap ko. Vanessa, ulitek. Saan ko maaday ta timangtad iti pakariribukam? Tagtagainap lang ang dayta. Ado ti mangibagbaga, ati kay papanan ti tagtagainap. Katsungani iti kinapudno. Anay ko. Nagsakit tulo ka. Napalaluwag tinaginom iti rabi. Agore ka. Sa dino ang lugar dito ayan ko. Nagpintas asilid. Naglawa. Kasano... malakip kon. Nag-happy-happy kami kini Boss Andro. Adda kami dito'y kabangibang nga probinsya. Ngam, malagip ko nga adda kaduak ang nalapsat a babae. Apay nga awan... Kelaat naglukat ti shower di taban nyo. Kaya't asawan da ita. Adda dita, tinalapsat a babae a regalo kanya ni Boss Andro. Kung naglagi din no pinanawan na kunti loka. Ni madalagayam di taban nyo. Ang shower. Apag iso, apaman amalpas ngag-shower. Happy nito manan. Ni Boss Andro, sumbata ka tagos. Sigurado ako musta anak daytoy, ha? Amangan na delikado matiar aramidan ni Vanessa, Nana Helen. Anya ti kayat mo asawan Loretta. Numasansan iti ospital ni Vanessa. Amangan no makita ni Nana Marcela. Ingkarina mo't kit di nga aganad. Kayat nakano nga ipariknak ni Mateo, nga agraman iso kat maladingitan iti napagteng ni Mindo. Nana Helen? Narikat mo't no lapdak ni Vanessa. Sikan mismo tinagkuna kanyak, analabas ti mapaspasamak kan kwa na iti. Kinuna makaslabalo dawan tiwaya na amapan kan mga ramid iti kayat na. Agpaiso day ta, Nana? Napalalo nga minday di Senyor Ismael.
Sa bali talaga ti ugali na. Noan niya timbaga na. Isulatan ti rumbang amatungpal. Anya ti kayat mo akanen, nanang. Ibagamon, tenak kumatang. Di mo mat ngamin kayat dagiti balon niya inyag da Manuel. Ay, awan nga min ganas ko amangan, anak ko. Nanang, Nalabit ang makapanganak tulaang. Inton amok anatalgadan ti amam. saan ama balinday tangar aramidam? Naskin amangan ka, nanang. Sige. Ibagam na niya ti kayat mo. Tayo na kumatang. Ay, Nanang, pangasim kumamat. alaman laangan. Daytay man nga rod adda sa baon na anak ko. Tapno adda pamigsak nga agpuy-puyan. Alangarod, nanang. Mabitlaeng, tayo na gumatang iti kayat yu akanan. Kumusta ti pa nag-relax motor ko? Ayos, boss! Relax na relax. Boss, thank you. Awan na nyaman na torko. Kasi tinakunakon. Agnam ay ti asinawan nga agbalin na makanawan ko. Nang runa no talagamot anatulnog ken mapangnamnamaan. Boss, Iso si ka torko. Kaya't kung agbalin ka anapudno ken natulnog kanyak. Nalawag. win boss, nalawag. Kontento ak iti papay mo. Saan akto amay pada iti day di dodoy asaan ana kontento. Isu atay jay, imbis amagunod na ti ginawa. Timangadan iti barsanga. Eroda. Ngem saan ta na pagsaritaan day di doday. Jak kaya ta pagsaritaan tikas ken kuana nga awan sirbina. Kung nagtumot niya dakan dito Vanessa, nabayag ka din? Saan pa'y Mateo? Kasangsangpot ko lang itay sumungad ka dito kantina ti ospital. Kasta ka di? Uwan, kumusta ni Tata Mindo? Ay, nagdanag kami kininanang idirabi. Ha? Apay? Anya tinapasama ka ni Tata Mindo? Kelat ang nagsarding ti paragpitik ti puso na. Anya? Diyos ko, kat anya tinapasamak? Na-revive dagiti doktor. Kat ita, stable man ti kasasaad na. Ay, una yun ti kasta mapaspasamak, Mateo. Makapadanag mat. Naimbagtasan anan-ano ni Nana Marcela. Gapo itinalaos a panagdanag na. Napalalo ti danag ken sangit na. Nagkalma lang iti nagsubli ni ti sigod ti kasasaad ni tatang. Mateo, Vanessa, diyak kayat ti mangnamnama. Iso nga, isagsagaan akong ti bagik. anya ti kayat mo asawan, Mateo? Diyak kayat ti mangnamnama. Asumaya at mutlaeng ti kasasaad ni tatang. Nangruna, kat saan pa'y anaikat ti bala iti barukong na. Iso akasayaatan no isaganak ti bagik. Di mo tan nagsubli ni Mateo. Kuna na agumatang laeng iti makan. Ngam saan mo tan na nagsubli? Isu asurutak man laengan iti kantina. Di talaeng mati amo ka naggatangan na iti makan kat. Awanan ti sabali pa'y. Ay, anya nga taaya tinakabayagan ti anak ko. Ay, amangan mo't numang manganan dita. Ay, iso akasayaatan no suruta kon. Saan na balay? Tagsubliak mo't laeng adagos dita unag to ospital. Naglanglang kami laengan amangan dito. Dayjay ni Mateo. Kadua na ni Vanessa. Anya ti aramiden ni Nana Marcela, iti pan nakakita na kada Mateo, ken Vanessa. Gagayem, di uliwayan adengge, ti tuloy tinubela tayo anapaulwan. Daluyon!